hpa lu ai nhtoi ngu na, shawng nnan e KBC hpung shawa ji nban hpe e, hkalum la ai law, shakram la ai law. Dai ni kalang mi bai, KBC muna kyit hkai, gang hkau tut hkai, mungga lamang hku nna, tsawra ai nu wa ni hte, mungga hte kalang bai, n-gun atsam jaw lu ai ahkaw ahkang, ahkying aten hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai re. Dai ni gaw, nni nkri ngu ai ga baw hte garan kachyan na matu lajang da ai. Nni nkri ngu gaw hpa baw rai ta? Jam jau jam hkaw, tsin yam tsin dam hpe tsun ai lam re. Ndai nni nkri hta, myit nni nkri, hkumhkrang nni nkri hte, wenyi nni nkri ni lawm nga ai hpe mungga hta mu lu nga ai. Ndai nni nkri ga baw npu e, lam masum hku na, nu wa ni hpe garan kachyan dat ai. Nambat langai hku na, Yesu Hkristu hte nni nkri ngu ai re. Yesu Hkristu hte nni nkri hpe n mai ginhka kau nga ai. Hkristu gaw shangai ten kaw nna, si ai ten du hkra, nni nkri amyu myu hpe hkam jan kawt lai sak hkrung ai lam, anhte mungga hpe hkaja shaloi hkrak mu lu nga ai. Kaji langai hku na, hkumhkrang nni nkri hpe Yesu Hkristu hkam sha sai. Hkumhkrang nni nkri ngu ai gaw, machyi makaw hkrum ai, kaw si hpang gara ai, zingri zingrat hkrum ai hpe tsun ai re. Anhte Chyum laika hpe hkaja shaloi, Hkristu gaw shangai wa ai shaloi, dumsu ulawng kaw shangai wa ai, wushat wakang hta kaleng da ai hpe anhte mu lu ai. Grai kasi ai ten, masha shangai ai kaw pyi n lu shangai ai, wushat wakang kaw kaleng da ai, nni nkri re. Dai hpang e, Herod hkawhkam gaw Yuda lasha asak lahkawng ning a npu de na ni yawng hpe sat na matu amying matsun wa ai. Dai shaloi, Yesu hte kanu yan kawa, shan nu wa ni gaw, Egutu mung de e Herod hkawhkam a hpyen hpe yen na matu, ning na hprawng mat wa hpe anhte mu lu ai. Dai ni na ga hku tsun nga nga yang e, IDP rai nga ai re. IDP hku na mung shi grai hkam sha sai lam hpe mu lu ai hku re. Bai, Yesu Hkristu Karai Kasang a ningsang magam hpe gun hpai ai shaloi, kaw si let, hpang gara let, magam gun ai hpe mu lu ai. Anhte Mahte laika daw kaba 21, kaji 19 hta, Yesu hte sape ni ning na hkrun lam hkawm ai shaloi, kan kaw si ai. Dai shaloi shanhte maihpang hpun hpe mu ai, alap lap ai hpe mu ai. Rai nna, kaw si ai hpe si na matu shani sa wa ai. Rai timung, maihpang si n si ai. Dai majaw, Yesu Hkristu pawt ai. Pawt na dai maihpang hpun hpe dahkam kau ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw kaw si ai majaw rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Bai Yesu gaw Mahte laika daw kaba 8 kaji 20 hta tsun ai. Jahkyawn ni gaw n hkun lu ai, u ni gaw u yup lu ai, ngai gaw, ngai gaw ngu shaloi dai Masha Kasha gaw, baw tawn na shara byin n lu ai, nga na tsun ai. Tsun mayu ai gaw, bunghkum n lu ai, yup ra n lu ai, nta n lu ai. Jahtum tsun mayu ai gaw, si jang e, shi a mang makoi na lup wa byin n lu ai, ngu nna tsun ai lam re. Bai, Yesu Hkristu wudang ntsa e garai n jen hkam yang, shi hpe zingri zingrat ai lam anhte mu lu nga ai, chye lu nga ai. Grai adup apyan, htawng ai, htwi ai, mayen mahtau ai, nna anhte hkrum ai hpe anhte mu lu ai. Hkumhkrang nni nkri ni rai nga ai. Jahtum ai gaw, anhte yawng chye hte maren, wudang ntsa e shi nni nkri hte si hkam wa sai lam hpe anhte mu lu ai. Kaji lahkawng hku na gaw, myit nni nkri re. Yawhan laika daw kaba 11 kaji 35 hta, Yesu gaw myi prwi pru ai nga ai. Ndai myit kaw grai hkam sha majaw, myi prwi pru wa lam rai nga ai, myit nni nkri rai nga ai. Bai na, shi a sape Yuda Iskariot gaw shi hpe dut sha ai. Ya na ga hku nga yang gaw human trafficking rai nga ai. Dut sha hkrum ai shaloi shi grai yawn ai hpe anhte mu lu nga ai. Bai Mahte laika daw kaba 26 kaji 38 hta, Yesu ning nga tsun ai, nye a myit masin si hkra, si hkra ngu gaw htum hkra rai sai, i? Nye a myit masin si hkra yawn hkyen kaba hkrum nga ai. Shi hpe rim la na shana ndai Getsemane nampan sun kaw shi, shi a myit masin gaw si hkra yawn hkyen nga ai, myit nni nkri hkrum nga lam hpe anhte dai hku na mu lu nga re. Bai kaji masum hku na mu lu lam gaw, wenyi nni nkri rai nga ai. Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e Karai Kasang hpang de ning nna yawn madai jahtau ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu nga ai. Mahte laika daw kaba 27 kaji 46 hta, nye a Karai Wa e, nye a Karai Wa e, hpa rai nang ngai hpe kau da nga n ta? Ndai gaw wenyi nni nkri rai nga ai. Karai Kasang shi hpe kabai kau sai, ngu ai hpe hkam sha nna yawn madai ai wenyi nni nkri rai nga ai. Dai shaloi Karai Kasang hpa majaw kabai kau a ta? Yesu a ntsa e shinggyim masha ni a yubak mara mahkra mara da ai. Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni a yubak mara hte hpring chyat nga ai, n san n seng mat ai majaw, san seng ai Karai Kasang hte ning nna matut mahkai lam, ning nna jahkring da lam rai nga ai. Dai majaw, ndai shaloi Yesu Hkristu yawn madai ai ga rai nga ai, wenyi nni nkri rai nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte Yesu Hkristu lam hpe yu shaloi, nni nkri ni hpe n yen ai, nni nkri ni hpe n koi ai sha n-ga, nni nkri mahkra hpe hkrum katut kawt lai ai hpe anhte hkrak mu lu ai. Yesu Hkristu gaw nni nkri kaw n htum mat ai lam, mungga hta anhte hkrak mu lu nga ai. Nni nkri a maga mi de, anhte Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring tsup ai ngu ai, bai hkrung rawt ai, si du hpe awng dang ai ngu ai, padang ninglaw hku na bai hkrung rawt ai, kabu gara ai ngwipyaw lam hpe hkam la lam anhte mungga hta hkrak mu lu nga ai. Dai majaw, nni nkri hte padang ninglaw gaw matut nga ai hpe mu lu nga ai. Nni nkri hkrai san san n rai nga ai. Padang ninglaw hkrai mung san san n rai nga ai. Nni nkri hte padang ninglaw matut nga ai. Lam lahkawng hku na tsun mayu ai gaw, kamsham ai ni hte nni nkri ngu ai ga baw re. Kamsham ai ni a myit hkumhkrang, wenyi nni nkri hkrum na lam, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hta tsun da nga ai. Chyum laika hpe hti na re. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai. Rai timung, dakring dakan rai nga mu. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte nga nga mungdan hta, mung masa n ngwi n pyaw lam anhte hkrum hkra nga ai, majan kasa, majan masa kahtet nga hpe anhte hkrum hkra nga ai re. Dai majaw ndai majan ni hpe anhte yen ai ngu ai, hpyen yen, dai ni na ga hku nga IDP anhte hkrum hkra nga ai, anhte grai jam jau ai, anhte lusha hte seng na, anhte yak hkak ai lam ni, tsi mawan hte seng na, lu ntsin hte seng na, nga shara ni hte seng na, anhte grai yak ai, anhte hkrum hkra nga ai, jam jau jam hkaw tsin-yam hkrum nga ai, wenyi mung nni nkri hkrum nga ai, Kalang lang Karai Kasang hpe anhte ga san san ai, Karai Kasang e, anhte na kashu kasha ni re, hpa majaw anhte hpe ning nna kabai kau nga kun ngu na ga san san ai, ndai wenyi nni nkri mung anhte hkrum hkra nga na re ngu hpe mu lu hku re. Bai nna, dai ni anhte kashu kasha ni a hpaji lam, anhte yawng a hkam ja lam, anhte a magam bungli ni hkring mat wa ai, anhte magam bungli ni n du mat wa ai, anhte hkrum hkra nga ai, gun rai manu ni grai tsaw ai, anhte hkrum hkra nga ai. Maga mi de, Kainam hpam tsin yam mung, dai ni anhte hkrum hkra nga ai. Anhte shawng lam gaw grai yak hkak ai, chyip chyip re ngu na anhte hkrum hkra nga ai re. Ndai lam ni gaw, Madu tsun ai hte maren, dai ni tsawra nu wa ni anhte yawng gaw, nni nkri hkrum nga ga ai re. Lam masum hku na tsun mayu ai gaw, nni nkri hpe hkam jan kawt lai na lam ngu ai re. Nni nkri hkrum yang, myit n daw mat na, myit n kaji mat na, myit n htum mat na, grai ahkyak ai, tsawra nu wa ni e. Hpa majaw ta nga yang e, nni nkri hkrum ai ni hpe Karai Kasang n kabai kau ai. Karai Kasang gaw nni nkri hkrum ai ni hte rau rai nga sha n-ga, nni nkri hkrum ai ni hpe karum la nga lam rai nga ai law. Lam masum hku na, nni nkri hpe hkam jan kawt lai na lam ngu ai re. Tsawra nu wa ni, nni nkri hkrum yang, myit n daw mat na, myit n htum mat na hte, myit n kaji mat na, grai ahkyak nga ai. Anhte Chyum laika langai mi hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 46 kaji 1 hpe hti na re. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Tsawra nu wa ni, ndai mungga hte maren, nni nkri hkrum nga ni hpe Karai Kasang n kabai kau ai. Nni nkri hkrum nga ai ni hte rau rai nga ai sha n-ga, nni nkri hkrum nga ai ni hpe Karai Kasang karum la nga ai law. Bai, anhte kamsham ai Yesu Hkristu nan nni nkri amyu myu hpe lai di awng dang ai wa re hpe anhte galoi mung myit nna, n-gun lagaw la ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Roma laika daw kaba 12, kaji 12 hta, kasa Pawlu tsun ai Chyum laika hti na re. Nni nkri hkrum yang, myit hkum kaji nga mu, akyu hpyi ai hta htep lahti tut rai nga mu. Ndai hku na anhte hpe n-gun jaw nga ai. Nni nkri hkrum magang, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi la magang, mungga madat la magang, n-gun la rai na, asak hkrung na matu re. Bai na, Hpilipi laika daw kaba 4, kaji 13 hta mung, kasa kaba Pawlu gaw anhte hpe ndai hku na n-gun jaw nga ai. Nni nkri hpe hkam jan kawt lai lu na n-gun gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya nga ai, nga na sakse hkam na n-gun jaw nga ai re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, nni nkri hpe hkam jan kawt lai shangun ai gaw, anhte kaw na n rai nga ai. Karai Kasang kaw na n-gun lagaw rai nga ai. Karai Kasang a mungga rai nga ai law, ngu hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, nni nkri hpe kawt lai lu ai lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin, Karai Kasang mungga n-gun la nna, lam shagu hpe hkam jan kawt lai lu ai lam rai nga ai law. Hpungdim hku na tsun mayu ai. Nni nkri gaw anhte hte rau dingyang anga nga na re. langai hpang langai, shing n rai, kapyawn na mung, anhte hte rau nga nga na re. Nni nkri hkrum ai shaloi, myit daw, myit htum mat yang, anhte hkrat sum mat na re. Anhte n hkrung mat na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte n mai sum ai, anhte asak hkrung ra ai, nni nkri hkrum magang, Karai Kasang hta grau manoi manat magang rai nna, asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nni nkri hpe Karai Kasang hte rau jawm kawt lai nga ga. Shaloi, anhte gaw jet ai, kung ai hte raw jat galu kaba ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai na ra ga ai. Dai majaw, nu wa ni e, nni nkri gaw anhte hpe kachyun mat shangun nga ai n re. Nni nkri gaw anhte hpe sum mat shangun nga ai mung n re sha, anhte hpe grau nna Karai Kasang hte ngyi wa shangun nga hpe dai ni mu lu nga law. Anhte hpe grau nna Karai Kasang mungga madat mara let, galu kaba ai amyu tai ai de, woi sa wa ai lam majing re ngu nna n-gun jaw let, ndai mungga hpe hpung tim ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha chying ban yawng a ntsa e, Karai Kasang gaw galoi na ten hta rai timung, lam woi bau sin nna, shaman chyeju jaw ya nga u ga law, ngu na kyu hpyi ya let, mungga hpe hpung tim ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.